bhfuil agam ná go bhfuil an rialtas ag tuairt chuid mhór d'arrogant poiblí do na bancanna. Agus dá bhrí sin tá siad ag tógant airgid amach a serviceí poiblí is a lehéad. Agus níl sé sin ceart na chóir, so tá na daine an seo géirí chur stop lei sin agus stálam slí eile glacadh leis an gearchéim chur bhí And I'm in really Ghluaiseacht a cruthú an bhfuil bunathe daon láchas, fear daon láchas. Áta mai daoine ábalta a gohanna a chur trasna. Seachas tá bhfuil a gine níos mar tá na rialtas ag really ag déanamh an rud is mian leo agus níos siad ag thógant na gná daoine san áireamh. So sin an príomhpáip bhfuil a gine. Is Mícheál Eric de Barra táime na cónaí i runding hirí an táime aon bliain dúrís agus táime i bhalla clia don protests and ní málam an banker mar cail sé de airgid agus sinné. Thusig Ghluaiseacht mar seo sa Spáin an bealtainna cúpla mí á seo agus inis tá lá idirnáisiúnta protest a beidh ag tharlú an cúgal á déag den mí seo. So ba daoine ag glacadh páirt sin nua-eabhraach san Spáin san Idáil san Gréig agus tá súlainn an seo im nach lia cabán. Well, bhí sé seo sais Facebook event, you know, agus tá mé treis feicáil san Egypt agus in áitina eile gur féidir le daoine Ghluaiseacht thugfar a agrú tríd Facebook agus rudí mar sin. An rud is tábhachtach ná gur glacadh go ná daoine páirt san Ghluaiseacht seo, mar is dálam bhfuil nach an éifán géad den na daoine i bhábhar na rudí a bhfuil widne i bhábhar, you know. So just na daoine sin amach chun páirte glacadh an seo ar Dame Street agus an Ghluaiseacht go generalta.